Hai ripengrang, sakantikon rimchaksoa, chinga da·alde sakgni mamasa ong·gen an·chingde. Ie mamasa bolanchi ingipa bolko sandina re·angaha Dakchiriniko. Degina ripengrang na·simango mol·molenga, na·simangoni saoba bolanchi bolko u·ia dongaode comment-o aganpabo. Anga bang·a bang·ja tangka on·emna ra·gen. Ne, bolanchiko sko sarangna jakkalna bon. Skorangna sarangna jakkalna bolanchi bol dongaode, na·simangni songrango dongaode aganpabo. Bitchi bang·a bang·ja nangenga, ne. Na·simang chinga da·o sandide nigen, nikangaode mesokatgen, nikjaode nikja. Kan·dike video-koba mesokatgen. Niangbo. Jokma? Chiko ra·gen bi? Oe. O, bo aga chimchak dakjadi. Ha? O. Oe, oe, oe. Inde bolanchi ingipanan indiba sakin ong·jawa ine aganenga. Maina ia ja·tongba brijok. Ong·ande, gitchak nira ia, nira. Ripengrang nimre, na·simango dongaode aganpile chinga. Iani, an·chi dakbebea ire. Na·simangni songo dongaode aganpo. Ia, an·chi dakbebeaba. Bang·a bino, palbang. Ine pandaka, ine bekode asirengma minga. Ripengrang na·simang ma·sigenok. Chatta pan, ia, bijake chatta wi. Ia bihole pande ina chatta mo. Ide asirengma, asirang ong·jane. Asirengma ingipasa, aro matchapanba ong·ja. Dake bolanchini bijak ia. Ian bolanchini bijak. Rimilaba ia. Bijakba rimila rinoka. Sekkide ian gitchaka, gitchakade. Iba sekki bang·e ong·jaia, ong·genchim. Ide ian bang·gijakon ra·engjok chinga. China manggni. Dak chirang. Dak bibra. Ian. Garobra school ma? Garobra school. Kamalguri. Pindirani, Madam Pindirani school. Yo, ka·sinachi. Longenchi ka·sina, dak chirang. Ha? Na·song bang·ade, na·song bang·ade. Ra ong·jokma? Ande sa·bajare. Ia na·tok man·jokne, dak chiringniko. Ripengrang. Nigina na·simangna na·tokkoba mesokatna. Chelna man·jokna. Nom·aingjokon, ia, au, au. Ia, mangsade ia puti. O, ia chelna man·jok. Misi gochikana. Yes, rua, rua, tongja, ra·bijanga.